Kardom kadokave aphanta, pini video nangtum aphan nangvanpi lake isi ning keduk mate ning kejangje laso video si nangtum aphan nangvanpilo. Pini lake 17 October, lake ilitum kadokave seme chinilo. 2005 mate ningkan 2005 aningkan Karbi lapen Dimasa atum mane la hini akhei angbong ron dolo. Laso ron ahutsi la Charchim pulo abangke adai kavepin Karbi atum bang 41 apran damnanglo. Mane oso pupe, arleng kethe pupe, sarpi buri pupe, angton pathi thai. Lasi halaso arni apotsi pini abangke kachikimolo, 17 October pini arni lo. Neli seme apor asap o duri chet pen ajok chetong nonglongledetlo. Lasi aningkan kaprek abangke chetongdun aphan bor-ipo. Lasi nangtum seme apor do pote ningkan kaprek abangke talon verji. Lasi laso katalon abang ilitum kachetongdunsi keme. Athe pini arni lake isi Karbi akhei abangke Black Day lo. Lapen laso aron kosonsi kecheng ma, lapen komatsi laso aron kangthur cheng ma, laso video seme neli non arnisi ni pen selamji. Neli seme details abang chini-et ke kalilang, seme laso aron kangthur cheng lake neli hem adung lo, lake Lumding Road, 8 km mate 8 kilometer pusi pu. Laso arong pensi labangso aron kangthur cheng, lasi neli laso video seme neli apor mesen son nangtum aphan nangpaklangpo lapen nangpachinipo. Lasi pini video abangke isi ning duk kachipidunlo, athe la adai kavepin kethe atum aphan. Lasi neli an lam ningje-elo. Lasi pini video abangke kadokave seme hirjume hangpidun sena, ansose alanglitum akarjong kemesen pen kedodun thekji aphan. Lasi la-anlo video.